Tipraland bill pass ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Yakai choba cholinai. Rinai. Ma rinai, ma rinai. Greater Tipraland jati jati ma rinai. Ma rinai. Rujak bai ADC hapang o je Greater Tipraland bill pass mo chwng hambai janago. Janago. Tipraland bill pass mani je rally o jotono dole dole khai phai bai de. Phai bai de, phai. Nahar nahar himlai de. Greater Tipraland ADC hapang o bill pass mo dole jok khai de. Jok khai de, jok khai de. O rally o jotono dole dole jok khai de. Jok khai de, jok khai de. Greater Tipraland bill pass ma bagwi chwng tini dole dole. Mani bagwi chwng chini Maharaja tei Hambai, chwng tini 4 July 2021 salmari, tini kokti sal, Robibar. Babaisa chini Maharaja Pradyot Bikram Manikyani achaima sal, tini phil brwi chitham achaima sal. Tei babaisa hwnkhe tini oro kaiba chini village committee yang Mungiakami sub zone ni bisingo khopjaknai. Oro chwng Uttor Gokul Nogor, yang Nunasora, Kakrasora, Holodia, o bai khe pasta bisi romwi chwng tini khatungmani tei thangnai 25 June ni salmari o chini ADC ni council o Greater Tipraland no chwng lukurokno chongbari ni swkang kok rwmani chwng phaikha hinkhe no puilani odhibeshon o chwng Greater Tipraland pass khainai hinmani abono chwng pass khaimani bagwi o amchaini lukurok, o kaiba village ni lukurok jotono bubagrano tei joto ADC ni adongrokno hambai yapharwi khatungjagwi tini welcome khaiwi himbotok khailaikha, khorang tisalaikha thansa wngnani bagwi tei dati dati Tipraland rinani hinwi kendro haphang naithani. Aboni loge loge chwng tini bubagrani tei bo umor kolok wng tongna bagwi, bubagrani teibo sak kaham wng tongna bagwi tini boni achaima salo juda juda hamkraini tang bwtang, chubamungni tang bwtang, kok kaham rok salai tini chwng bubagrani achaima salbo chwng palai laikha. Hwnkhe norok nukha tini chwng wngya phano 5 kilometer oro Holodia nini Rongitila Chakmaghat amchaio guri laiwi chwng 5 kilometer himlai lukurokno o kokno pirkha, phaidi thansa, phaidi kha baksa, phaidi yapri baksa o tonglainai tei dakti dakti no Greater Tipraland sanlainai tei bubagrani naikolmung bai chini Tiprasa rokno chwng phiyoklainai. Hambai. O Chakmaghat o chini Greater Tipraland puila ADC odhibeshon no pass khaimani bagwi bono hambai yapharnani bagwi kuthum laimani. Tei kaisa chini Maharaja ni 43 tomo achaimani sal bono palai laiwi chwng tini oro pasta ADC village o Chakmaghat o palai laikha. Chwng chini message omono rikha o area ni chini Tiprasa rokno je chwng thansa khaiwi bubagrani naharmungno logi riwi chini Greater Tipraland mannani bagwi chwng thansa khai choba khailainai, boni bagwi chwng o area ni joto lukuno no chwng kobok laikha. Hwnkhe tini o onusthano chwng chini sikla rok drugs chawi je phegwi tongbaimani, bono bo chwng kobok kha. Chwng hani bagwi choba khlaina se chini tabuk nango. Chwng kephek chawi phegwi tongnai ya, boni bagwi sikla bodolno bo chwng kobok kha. Tamni hwnkha khe dophani sikla bodol hwnkhe chini bisima, bisima kebel hwnkha khe chini society no chwng kaham khe tisai twlang maya. Karon chini society ni backbone of the nation hwnkha khe chini youth, youth rokno chwng boni bagwino bwtwi kephek manwino khibwi phaidi chwng ha tei dophani bagwi samung tanglainai hinwi chwng o pandani bisingtwi kobok laikha. Hwnkhe chwng teisa haino hai chwng joto o amchaini sikla chalai, okra chakra, satro jubok jotono no chwng kobogo. Phaidi bubagrani thansa naharmungo himwi chwng chini ha, chini dophano mwthangwi tisanai hinwi kobogwi o pandao chwng kobok laikha. Hambai.